Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikambirane za bata ndi mtendere mu programu yathu ya lero ya NBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Marilyn Yolamo amene ndi mkulu wa nthambi yona za polisi mdziko muno. Takulandirani. Dziko mukwambiri. Tangotifotokozerani kwa nthawi yoyamba patapita zaka zochuluka kwa basi taona nthambi ya polisi italemba ntchito a polisi ochuluka. Zimenezi zatheka bwanji? Zoonadi talemba asilikali ochuluka ndithu. Chifukwa mkanyengo kameneka talemba pafupifupi 6,000 plus. Kuti zitheke choyamba ndi kukhala ndi chilakolako ngati ifeyo amene tikugwira polisi. Nthambi ya polisi sili ku Malawi kokha kuno, ili mayiko ambiri. Ndipo mayiko ambirimo chiwerengero chimene chimafunika kuti wa polisi mmodzi aziseva anthu mwakuti ku Malawi kwathu kuno chili patali ndithu. Cholinga chathu kunali kuti tiyesetse kuti tifikepo pa chiwerengero chimene chikuyenera chovomerezeka. Chiwerengero chovomerezeka ndiye kuti wa polisi mmodzi akuyenera kumatumikira anthu 500. Koma kwathu kuno chinali chachikulu kwambiri. Koma pano tachepetsako chifukwa choti mmodzi akumatumikira pafupifupi 1,000. Yomwe ndiyo cheperapo, koma sitinafikepo pofunikirapo. Koma izi zatheka chifukwa choti boma titalifotokozera ndikuliuza amene apolisi tikuyenera kukhalira anekapo chidwi mukudziwa kuti tiphunzitsa asilikali pamenera kukhala ndalama zambiri. Ndipo ndi ndalama zimenezo zimene anatipatsa ndipo akadatipatsa. Chifukwa panopa tikuyembekezera kuti tikangotha za zisankhozi chifukwa takhala tili otangwanika ndi zimenezi kuti tilembeso asilikali ena. Tikufuna tichepetse ndithu nambala ya asilikali ikutumikira anthuwo azikhala kuti kanambala kake ndikabwinoko. Chiwerengero cha polisi amene amatengera anthu ku khoti pakadali pano chachuluka kusiyana ndi mbuyo. Zimenezi zili chifukwa chani? Choyambirira ndichonena kuti monga tanena kale kuti talemba asilikali ambiri, ndiye timafunanso kuti mabranch imenemo mukhalenso asilikali ambiri. Nkhani yake ndiyonena kuti wani pakhale succession plan imene tikunena kuti anthu ena tikamachoka pazipezeka kuti anthu alipo otakhoza kutenga maudindo osiyanasiyana. Chachiwiri Amalawi akhale ndi mwayi ambiri woti milandu yawo ikhoza kumapita ku khoti ndi kumayenda bwino ndi kutha bwino. Ndiye anthu ake amakhala amenewa. Sikokhako kumene tachulukitsa anthu ngakhale ku CID kwa anthu ofufuza, tachulukitsa anthu ngakhale ku traffic, ngakhale malo ena osiyanasiyana, ngakhale amene a PMS ajati maono ovala za mawanga pano paso kuli anthu ambiri. Chifukwa titaphunzitsa gulu limenelo tinaona kuti malo monse mmene munali ngati anthu ochepera tionjezere. Ndi chifukwa chani pakadali pano nthambi ya polisi ili ndi ma division ochuluka kusiyana ndi mbuyo? Cholinga chake chenicheni ndichoti chitetezo chifike ku midzi. Mukukumbukira kumene tagawa ndi ku Central Region kuno. Ndiye kuti munthu amati akakhala woyang'anira Central Region Commissioner amayang'anira kuchokera ku Nchewu kukafika ku Kasungu, kukafika Nkhotakota, Koseku mpaka na ku Mchinji. Ndiye chidera chimakula kwambiri. Ndiye tinanena kuti ayi ndiyofunika tigawe pawiri kuti anthu azilandira chithandizo moyenerera, komanso kuti ifeyo tikhoza kukwanitsa kukalowerera madera monse mmene mukufunika chitetezo. Mukunena kuti mukupanga zimenezi ngati mbali imodzi yofuna kukhwimitsa chitetezo, koma tikambe nkhani ya chitetezo makamaka kuli Lomwe area 25 to be specific. Pakadali pano kuli madandaulo onena kuti anthu kumene kwako machitidwa zachifwamba ndi zina zotero. Ndi chifukwa chani apolisi mukulolera kuti zimenezi zizichitika? Sitingati apolisi tikulolera. Tiyelekeze nkhani ya 25. Cholinga cha polisi ndi kuteteza kuti zinthu zisachitike. Ndiye zikakhala kuti mwalephera kuteteza, mumayenera kuti zachitikamo mufufuze msangamsanga. Mutati muone nkhani ya 25 imene kunenedwayo inafufuzidwa kale ndipo anthu anagwidwa oyenera kugwidwawo. Sono sitinganene kwambirinso nkhani ya kuphedwa pena
ndikhani imene takhala tikunena ya akabaza nthawi zonse takhala tikunena kuti adzikhala ndi nthawi yonena kuti tagwira ntchito mpakana nthawi yakuti kwina akuti tikapumule, koma mutati muona akabaza amafuna mpakana usiku wambiri 12 midnight 1 2. Anthu amene amatenga aja sawa ndi anthu osadziwa amangobwera nkunena kuti ineyo ndikufuna inuyo mukanditule kwakuti ali mjira moti akamtule kwakuti kumchita chipongwe. Tsono mukaona kuti nthawi imeneyi ndiye kuti tonse tikukhala ngati kuti osati apolisi wokha komanso ifeyo mwini wake. Ine nthawi zonse ndimanena kuti chitetezo chiyambire kwa ine. Tsono tikakhwimitsa chitetezo wani kwa iyeyo wakabaza aonetsetse kuti chitetezo chake nchokhwima, ifenso apolisi titeteze. Anthu wa polisi sangalole kuti munthu aphedwe mwachisawawa motero. Nthawi zonse zikachitika timafufuza ndipo timapeza anthu amene apanga zimenezo. Zimenezi zikachitika ola anthu akakhala kuti amugwira okha munthu nthawi zambiri amanena kuti ayi tingothana naye tokha mob justice pa Chingerezi. Ngati apolisi muchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti chiwerengero chimenechi chikuchepa? Ifetu pali njira ziwiri. Njira yoyambirira ndiyoti akakhala kuti anthu apha munthu apereka chilango chimene anenera opereka akhoti, timapanga investigate mpaka timagwira. Kachiwiri tikugwiritsa ntchito nthambi yathu ya community policing, imapita m'midzi kukaphunzitsa anthu kuti anthu asalange okha. Komanso paja mukudziwa tili ndi Police FM imene imapereka mauthenga osiyanasiyana kwa anthu, kotero kuti zikakhala zimenezi nthawi zonse timakhala ndi program imene ku Police FM amakhala akutula mauthenga osiyanasiyana kwa anthu. Anthu uthenga wina ndi umene woti anthu asatengere malamulo manja mwawo. Pakuunika kwanu mukuona kuti muli ndi resources okwanira ofuna kuthana ndi mob justice komanso upandu umene umakhala ukuchitika pakati? Ma resources tili nawo. Sitinganene palibe polisi pa dziko lapansi imene zakuzeni kuti tili ndi ma resources wonse 100%. Chifukwa chani? Pali ma resources ena amene mumagwiritsa ntchito nthawi yomweyo ndikutheratu mukuyenera kugula ena. Chimodzimodzi ngakhale magalimoto mukagula mumeneranso mukagwiritsa ntchito pali nthawi ine mukuyeneranso kugula ena anyuwani. Tsono chifukwa cha zimenezo timapezeka kuti pena timakhala ndi katundu wambiri, pena timakhala ndi ochepa, koma tili naye magalimoto. Boma latigulira maulendo angapo, tikunena pano ena sanabwere koma boma latigulira akatundu amene timagwiritsa ntchito nthawi ndi nthawi tikupanga. Komanso kuphatikiza apo takhala tikuphunzitsa asilikali osiyanasiyana pa ntchito zosiyanasiyana, chimene tikusonyeza kuti apart from kuti tindachi chiwerengero cha asilikali chokulirapo, komanso ifeyo tikufunitsitsa kuti asilikaliwo akhale amene angathe kupereka service yabwino kwa Amalawi. Tikupita kuchisankho mwezi wa September. Mwapatsa chitsimikizo chotani Amalawi kuti ngati nthambi ya polisi mugwira ntchito yanu mosakondera chipani? Monga mwaona kale chisankho tu tikamati chisankho sitikunena pa 16. Chisankho chidamba kale. Chisankho chimayambira pa registration imene Amalawi amapita kukalembetsa, ndipo ngati ife apolisi tapereka chitetezo nthawi imeneyo. Kunali ma verification, ife apolisi tapereka chitetezo nthawi imeneyo. Kubweranso mafezi, ndiye kuti tikamati chisankho chimayendera mafezi osiyanasiyana. Ifeyo mafezi wona onse amene tinayenera kupereka chitetezo tayipereka chitetezo, ndipo palibe chidandaulo china chilichonse chimene tinachipeza kuchokera kwa apolisi. Komanso mmene tikupita chitsogolo ifetu apolisi ntchito pa nthawi ya chisankho chenecho tikanena tsiku lovota sitikugwira tokha. Ifeyo apolisi tinapanga task team imene ikuonetsa chitetezo cha chisankho chikubwerayo. Task team imeneyo muli ife apolisi, muli IMDF, muli immigration, muli prison. So kusonyeza kuti sife tokha apolisi amene tipereke chitetezo. Nthambi zonse zaboma zimene zimakuzana ndi kupereka chitetezo Malawi tigwirira ntchito imodzi nthawi imeneyi. Chifukwa chani kuti tigwirira ntchito limodzi? Nthawi zina anthu polisi ifa ndimene amayiona kutsogolo nthawi zonse amakhala nthawi monga ngati zimene mwanena kalezi akukayika kuti apolisi amakondera boma, apolisi amapanga zakuti. Ndeti mati nthawi iyi tikufuna osachitetezo akhalemo, tigwirire ntchito limodzi kuti Amalawi akhulupirire kunena kuti ifeyo ngati apolisi tikufunitsitsa kuti chisankho chimenechi chikhale cha mtendere. Iyi ndi nthambi imene tikati tione mbuyo
ili ndi mbiri yokondera nino kuti mmakondera boma makamaka pa misonkhano nthawi ya kampeni yayi kuthamangitsa anthu a opposition kapena sakapereka chitetezo chokwanira kwa opposition ayembekezere chani anzathu amene ndi a opposition? Ifetu amene wayembekezere kuti ifeyo tiwathandiza bwino. Vuto limene limakhalapo m'bale wanga ndilonena kuti anthu amapereka notice kumapeto kwenikweni tiyerekeze kuti mawa akuti mawa tindiza kuti tiyeni tiuzane mu nthawi yoyenerera yoti aifeso ngati apolisi tizitha kukonzekera. Mwina anthu amanena kuti timapereka kwambiri kuboma. Iweyo utsimikizana nani? Kodi pamene pali president pangakhale munthu mmodzi? President ndi wa dziko. Tsono chitetezo pamene pali president chimenera kukhalapo chokhwima kumene. Wani tikuteteza mpando, tikuteteza ofesi ngati ya president, komanso ndondomeko ine imene tayika ndiyonena kuti nthawi zonse akamapereka anzathu chifukwa amapereka zilolezo amakhala ma DC aziona kuti uyu wabwera first come first serve. Tekuti munthu amene wabweretsa pempho lake lero wina akubweretsa mawa, uyuyu wabweretsa moyambirirayi apatsidwe mwayi. Komanso pamakhala zimene zimativuta kwambiri nthawi zina ndimene amati block booking. Block booking ndiye kuti anthu achipani akhoza kubuka malo ngati tiyerekeze Nankhaka ndikupanga kuti Nankhaka akuti mwezi wonse wathunthu, akatero ndiye kuti akulepheretsa anzawo kuti apangepo msonkhano. Ndiye tikunena kuti azipanga lero tikhala ndi msonkhano yapa, wiki yamati tikakhala ndi msonkhano uko, kuti azinzawo enaso akhoza kukhala ndi mwayi ogwiritsa ntchito malo omwewo ndi kumapangapo misonkhano. Tsono kumapatsana mpata. Mwakhazikitsa ndondomeko zotani zofuna kuonetsetsa kuti anthu ndi otetezeka nthawi ya kampeni imeneyi? Chifukwa nthawi zambiri pa Chingerezi amanena kuti voter intimidation nimene imakhala ikuchitika tikatengera zisankho za mbuyo. Mwakhazikitsa ndondomeko zotani? Ndondomeko monga ndanena kale zilipo. Wani, asilikali alipo ambiri, komanso kuti asilikali okha polisi, pala MDF, pala prison, pala immigration, tonse ife tikufuna tikwirire ntchito limodzi. Ndipo sitikufuna kuti Malawi akalephere kukavota chifukwa choti waopsezedwa. Koma mwina pempho lalikulu lizipita kwa anzathu andale. Chifukwa anzathu andale ndi amene amaonetsa mawanga, ngakhale tikamalankhulana nawo timakhala ngati tikulankhulana zimodzi. Koma akachoka pamenepo amakapanga zina. Mukaona munthu akupita pa podium malo moti akanene kuti ndivotereni ine ndidzapanga zakuti ndi zakuti, amafika pamene paja ndikumakanyoza anthu ena. Ife tikunena kuti chisankho sitikufuna chonyozana. Anthu sangakuvotere chifukwa choti wanyoza wakuti. Akuvotera chifukwa choti iweyo wanena zimene utachite. Ndiye tikupempha anthu amene azipanga makampeni amenewa kunena kuti tiyeni tipite tikameme Amalawi kuti ativotere, ponena mfundo zathu zabwino kuti anthu atitsatire chifukwa chani, osakhala ponyoza anthu ena. Chifukwa anthu ena tidakhazikika mbuyomu mwakhala muli makampeni otukwana olalatirana. Ife tikuti ayi, tikatengera zitsanzo mudzamuona inu chitsanzo chabwino tiyeni titengere kwa president amene alipo wa dziko lino, Dr. Chakwera. Dr. Chakwera ngakhale mutatukwana bwanji sadza kuyankha. Ndipo nthawi zina iweyo ngati amene ukupereka chitetezo umapsa mtima ndi zimene zikuchitika pa malo paja amene anthu akuonetsera, koma iwo simudzaona akutekezeka. Ndiye timanena kuti mwayi wathu ndi umeneyi kuti mtsogoleri wa dziko akutitsogolera kunena kuti sakufuna za mphulupulu, sakufuna zonyozana, sakufuna zotukwanana. Ifenso ena tonse tiyeni titsatire chitsanzo chimenecho chabwino kuti tisamatukwanizana. Tiyeni tipite pa podium, tiyeni tikameme anthu mwamtendere ndikuwauza tiwapangiretse chani kuti anthu atitsatire chifukwa cha mfundo zathu zabwino, osakhala chifukwa choti tanyoza munthu wina. Nkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive imene tikucheza ndi Marilyn Yolamu amene ndi mkulu wa nthambi yona za polisi m'dziko muno. Dzina langa ndali nafe Mlamba, khalani pomwepo. Tikupitirira ndi programu yathu ya lero ya MBC Exclusive, ndipo lero tikucheza ndi Marilyn Yolamu amene ndi mkulu wa nthambi yona za polisi m'dziko muno. Lero muli ndine ali nafe Mlamba. Makamba za ndondomeko zimene mwakhazikitsa pamene tikupita kuchisankho.
koma langa ndifunso kuti kodi protocol imene mwakhazikitsa ndiyotani makamaka tikatengera anzathu amene amazitcha ena amati makadeti ena anyamata achipani amene amakhala ali patsogolo kuyambitsa za mtopola. Ifetu tufuna tauza Malawi ali nafe kunena kuti Malawi wina aliyense ali ndi udindo wake ndiwonena kuti kaya ndiwe wachipani chanji kaya ndiwe wapachipani chanji amene ukufuna kuti akuvotere nda Malawi. Ndipo ngati ukufuna kuti uvoteredwe nda Malawi ife za mtopola sitikuzifuna. Posachedwa apa takhala tikupanga matraining osiyana-siyana. Cholinga choti apolisi anadziwe malamulo aza chisankho komanso ntchito yathu ngati apolisi tikudziwanso kuti mwina pamene tikunena za zinthu zinazi tionenso social media mmene anthu akuyigwiritsira ntchito. Mukaona kuti mu social media amakhala kutukwana ndi zina zotero. Ife ngati apolisi mmene timayandikira zimenezi tidayiona kale fundo imeneyi ndipo tinakhwimitsa ndondomeko zathu ku CID kumene tsopano ka unit kuli unit imene kula anyamata amene aphunzira bwino akuidziwa ntchito yawo ya cyber crime. Ndiye kuti pamene ma investigators wamba akugwira ntchito zofufuza milandu kuliso gulu lina limene limatha kulowa ndi kufufuza za pa social media. Zapa social media zilipoteropo pali dandaulo kunena zokuti cyber crime unit yanu imakondera makamaka ikafuna kupanga respond kwa anthu. Ngatipo chani kwa zimenezi? Ineyo munthu sana ndipezepo kudzadandaula kuti anyamata anu alephera mwakuti. Koma kuti mwina chimene ndikuchiona ndikuti anyamata awo zinthu zoti afufuze zikumachuluka mmene mukudziwira. Ndikupatsani chitsanzo chimodzi. Posachedwa pompa kudachitika incident nkhani za ma demonstrations kulilongwe. Zitangochitika zimene zija ineyo pa phone panga directly pamabwera tumafoni ochokera kwa anthu osadziwa amene amalawi pano tidachenjera timadziwa kuti mukayika namba ya Malawi msanga amatofufuza ndiye anthu amayika namba za kujola ma +27 chakuti ndiye pamakhala zotukwana. Sono anyamata amenewa they are overwhelmed ndi zinthu zimene zikumabwera zoti iwo wakuyenera kufufuza. Kusonyeza kuti inu yonso nanunso mumakhala pa chiopsezo chotukwanidwa. Ndimatukwanidwa koma ineyo paja ndimanena kale. Munthu kutukwana inspector general musiyena atukwane fa inspector general sasintha china chilichonse akatukwanidwa. Oti olo nthawi imeneyoyo anatukwana zawozo nango wabloka. Ndiye ngati inspector general akutukwanidwa pa social media. Malawi wamba ayembekezere zotani? Iyayi nanga si ntchito. Amalawi yena amatukwanidwa sitingakane koma alipo yena amene cholinga chawo ndikufuna kusowetsa nzawo mtendere. Ena basi ntchito imene anasankha Malawi muno ndiyoti akati ali nafe lero ndi mtukwana ndiye amakudzukirira mamawa ngamati 4 koloko 5 koloko ayamba kale kutukwana. Ineyo pempho langa ndilonena kuti ndi pamene pamabwera resilience pamene pamabwera kupirira. Nthawi zina osapatsa mwayi anthu amene ali ndi mtima ofuna kutukwana anthu ena kuti adzikhala ngati apambana. Monga ngati ineyo munthu kunditukwana sangapambana because ineyo sindingayankhepo china chilichonse ndilibe naye ntchito. Akhoza kutukwana apanga zimene angapangezo apanga zambirimbiri anthu amanena zambirimbiri koma nzopanda ntchito chifukwa chani mukutukwana munthu amene sadakuputeni. Nthambi ya polisi ili ndi mbiri yakatangale kuyambira m'maofesi ma roadblock a traffic pana paliponse. Mungauze zotani Malawi? Ali nafe ife tutagwira polisi ambiri. Wa polisi amene anthu adandaula ndikupezeka kuti umboni ulipo oti wa polisi amene ujadi wapanga katangale. Ndipo panopa anthu amangonena chifukwa choti zidakhala m'maganizo mwawo. Pakadali pano mutati muone apolisi ambiri akugwira ntchito yawo bwino. Chifukwa chani takhala tikuagwira kuli kumakhoti kuli milandu yambirimbiri ya polisi amene adaganiziridwa kuti adapanga katangale. Ndipo ife sitimalekerera tikangoti tamva zimenezo timauza kuti mtsekereni mupange mulandu mmene mungachitire ndi mulandu wa munthu wamba. Koma mwina chenjezo langa kwa Malawi ndilonena kuti zimene timanena kuti anthu amapanga katangalezi timayambitsa ndifa Malawi. Nkhani ya katangale olakwa amakhala awiri.
wopereka ndi wolandira. Ndipo munthu amene akupereka ndalama ndiye kuti yeye ali ndi vuto, kamba galimoto pake ali ndi vuto. Ndiye tikunena kuti ayi tisakodwe nawo muziyangoyango zimenezo. Ife Amalawi tiye tionetsetse kuti magalimoto athu ndi wokonzedwa bwino pa msewu. Ifeyo tili ndi malaisensi amene ndi wovomerezeka oti tikhoza kuyenda pa msewu osachititsa ngozi. Chifukwa china chimene anthu amalimbana kwambiri nkuti atrafiki ambiri amakhala pa msewu. Amalawi ambiri sasunga malamulo pa msewu, amangothamangitsa. Ifeyo mauje na ngozi zimene timakhala nazo pa msewu akangoti asilikali sanapezekeko ambiri pamakhala ngozi zambiri. Tsiku lina mpaka zinakwana mafato okhaokha mmene anthu amwalira mpaka na ngozi pa 24 hours kukwana mpaka na 12 ngozi. Chimene ndi chiwerengero chachikulu mukatengera kuti anthu 12 amwalire pa tsiku limodzi ndi chiwerengero chachikulu. Mukamaona asilikali aja ali misewu nthawi yambiri ndi mmalo mmene ifeyo ngati apolisi tidaona kuti mmene munja mumapangika ngozi pafupi. Ndiye timafuna Amalawi akhale otetezedwa. Koma mwina tili pomwepo Amalawiso ayenyake tidziwapempha asamati iniyo mayendapo pa msewu mukaona akaona kuti kutsogoloko kuli wa trafiki amene akupanga akuonetsetsa kuti speed sikukwera, anthu akamayenda pamenepo anthu timaunikirana magalimoto chonchi, kumaunikirana kumauzana kuti pali trafiki trap zomwe ndi zosayenera. Munthu wina aliyense wenda pa msewu azitsatira malamulo a pa msewu. Akati apa mpoyendera 50 anthu tiziyendera 50, akati apa mpoyendera pa 100 ife tiziyendera 100. Zimene zija zikamapangika mwayi woti apolisi akhoza kukhala mmene timanenera kuti amakhala akuba siangakhalepo, chifukwa ndiye kuti ifeyo tizisunga malamulo a pa msewu ndipo sipakhala chifukwa china chilichonse choti ifeyo tizikhala in contact ndi apolisi aja. Manena kuti apolisi ndi abale athu. Koma pali madandaulo taona ndithu anthu ena akuchitiridwa nkhanza ali m'manja mwa apolisi. Ndikupatsani chitsanzo cha mnyamata wathu wakumulanje amene pakadali pano anadulidwa manja. Funso langa naye pamene khoti linapereka directive kunena kuti mumpange compensate mnyamata ameneyi mnachilandira bwanji? Ifetu ngati nthambi ya boma zinthu ngati zimezi zikachitika kwani usayiwale kuti ifeso ndife anthu, zikhoza kuchitikira zimezi kwa abale athu, zikhoza kuchitikira kwa ife. Zikachitika timakhala okhudzidwa kwambiri. Andi zitachitika za mwana ameneyi ineyo ngati Inspector General ndamene ndimanena kuti tiyeni tifufuze msanga tione kuti chachitika ndi chani. Titafufuza komanso khoti imene linalamulira lija ifeyo akukambirana paja. Ifeyo zikatero Attorney General ndamene amatiyimirira poti ifeyo ndife okonzeka. Anthu amene aja mmene inalamulira khoti tikuyenera kuwapepesa. Chifukwa chani tikuwapepesa? Negligence inali yathu. Ifeyo mbali yathu tikuvomereza kuti pamene paja sitinagwire ntchito bwino. Chifukwa munthu akabwera ndi anthu akagwira munthu kumudzi akabwera naye ku polisi, amene ali pa ntchito wa polisi uja amafunika aonetsetse kunena kuti munthu amene abwera naye wani sanavulazidwe, munthu amene wabwera naye sanachitikidwe chipongwe cha mtundu wina uliwonse. Ndiye iweyo ukalephera ngati wa polisi ndiye kuti walephera ntchito yako. Chifukwa zimenezo ndiye zoyambirira anthu akabwera ndi munthu pa polisi wa polisi aone kuti kodi munthu sanavulale, kodi munthu ndipo timamfunsa kumene kodi wakumene kodi atani. Ndiye kuti akakhala kuti munthu uja anamenyedwa nthawi yomweyo timenero thamangira naye ku chipatala kuti akathandizidwe. Koma apapa sizinachitike, inali oversight ya munthu amene anali pa ntchito nthawi imeneyoyo. Ndiye zinthu zotero zikachitika ife ngati organization timavomera ndipo timapepesa. Tinapepesa kwambiri kwa mtundu wa Malawi chifukwa cha zinthu ngati zimenezi. Tinaona ngatsogolo la mwana komanso ifeyo ngati makolo timakhudzidwa. Chifukwa wa polisi musamamutenge ngati chinyama china chake. Wa polisi so ndi munthu amakhala ndi amatha kumva mkati mwa moyo wake zinthu zina zoyipa zikamachitika na Yesu amakhudzidwa. Nkhani ya kumulanje si nkhani yokhayo. Kwakhala kutuluka nkhani kunena kuti masero machitika zinthu. Azimayi amagwiriridwa, ena amakhala akumenyedwa ali musewu. Amalawi akhali ndi chikhulupiriro chotani kuti akakhala kuti apita kusewu azikhala otetezeka? Ifetu munthu akamangidwa ngati wachitiridwa chipongwe, munthu amene wachita chipongwe uja ngati ndi wa polisi amamangidwa. Apolisi akhala kumangidwa chifukwa chogwiririra anthu amene ali msero. Apolisi akhala kumangidwa chifukwa chomenya anthu amusero. Apolisi akhala kumangidwa chifukwa choti mwina apha munthu. Mukukumbukira ino nkhani ya Lule anthu ena anamangidwa. Tikunena pano akuseva sentence. Tsono kulakwa kwa munthu sikutengera kuti ndi wa polisi
ngati walakwa ndi wa polisi uja amenera kuti nayenso malamulo atengepo mphamvu. Chimene ndinganene kwa mtundu wa Malawi ndionena kuti ifeyo tinakhwimitsa chitetezo, ndipo ngati munthu atapezeka akuchita zimenezo dala ndiye kuti akuchita fa chakusamva kwake, ndipo sitidzalekerera munthu ameneyo. Ife tidzamwimba mulandu ndithu ku khoti adzapita, chifukwa ife timatsatira natural justice kuti munthu ngati walakwitsa ngakhala ali wa polisi ayende ndondomeko zimene munthu amba amenera kuyenda. Madam, tathokoza kuti mnali nafe tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Ife tikufuneni zabwino zonse. Zikomo. Ameneyo anali Merlin Yolamu, mkulu wa nthambi ya polisi mdziko muno. Iyi inali program ya MBC Exclusive, ndipo mnali ndine Alinafe Mlamba. Mudzakhale pomwepo Sabata yamawa pamene tidzakupatsirani program ina ya MBC Exclusive. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.